in our lifetime. Pata ATM pata. Kula ATM kula. Ngena ATM ngena. Ndicela ubulisa zonke izistructures ze-ATM from i-NEC, sino-national organizer. Utata uNko, ngicela baphakame bakubone. Anduzuphazama ndithi phakama mkama bakubone. Phakama national organizer bakubone. Sicela ubulisa i-leadership yetawu yaRora. Siyibulele kakhulu kuba inathi namhlanje Dumelani. Ayirore. Sibulise otata nomamfundisi bonke onyawonhle abakhoyo. Sibulise abantu abatsha. Ayeye mntomtsha ayeye. Ayeye mntomtsha ayeye. Sibulise abantu abadala. Dumelang batswadi. Likai batswadi.